Mar nokha saltam wati wamabai thangsungo derajak lukurok kok toma kase paika khwayo 35 nukhung rokno tabuk relief campo matlangkha tong kosong borok rok tabuk nok yakarima tongwikha school rogo camp sanamai khwaini 2/3 nong ward monipuri bostio bahnya tui habai nok tui lomwi tongbaikha Khowai bakhaste hapang naikol phangni bakhate amtaini lukurokno Kumar Samaj Sika Kendro Srapsani Bagai Relief Camp Khulogoi Ma Toni Grakha Oro 35 nukhungni lukurok Ma Tongwikha Khowai Municipal Council ni amchayo tui lai rejagnai tui kesep rejagnai sai saphai kormi ro phungni simina jota ward amchayono drain ro saphai tongmani koktoma hapang naikol phangni bakhatei joto nangmani tiar thunai hapangni bakhatei saklai jakha abo karibo kisa khama hai amchai rogo mia sarik ni simino tui torte tori phaimani bai tui kobli khamaika kereng parao amchayo Khowai ni flood control office ni bakhatei semanka Khowai timani tui 5 meter kabang bangi thangmani bagai danger zone laijak abagai taibo Kirima Singsa Halok Khowai tawtho jortei koktoma sino jortei 35 nukhung rok tabuk shelter abosor ma tongi koktoma